ke le dumedišeng kaofela ga lena mohle ka be le gona. Welcome to Mzansi Culture Show. Hey, le dumediša ke ntate Thobejane, ke dumediše kaofela ga lena ma-Change Radio le ma-Asania, ke dumediše le nna ntate Mokoto ma ka ba le gona. Hey, ke re ke a le dumediša bana bešo, ke re madume mo channel ye re a eletšana ra hlabolana. Hey, re kwa maikutlo a bamamedi ba bangwe ba ba tshwaelago, re kwe ditshwaelo tša bona, re kwe maikutlo a bona ge ba hlalosa awa bana bešo anke re ba thaetšeng ke ba ba latela, re kwe bamamedi ba maikutlo a bona rena bona ba reng. ntshwarele ntate ke kene ke re ke a goma ke kene ke re ke a goma jwalo ntate ke ne ntse ke le motho a holang a sokodisa gore go na le ho hong ho modimo o beile mo nna empa he ke sa utlwisisi ha ho hane ke sa utlwisisi bona temana tsena tse ntlhogisang tsena tse kutlwa nna ke batla ntlunyane ena ta ke le ntlunyeng ho na le ntho e sa bosea makeng sa kelello ka ho na le ntho tse tswelang pele ho na le kutlwiso e ke utlwa fela he ho nna ho tshoga man ho na le ntho e modimo a etsang wena o itse yo ya ntlo ntate ya nsotla ntho ya nsotla ha ntate Mokoto ya nsotla le hana jwale sentse ke leng kgono ke ha ke tsebe ka bo ke a balea kapo ke etsa ka mogosong wa tshwanelo fela ke tlo ugetsa nnete morena modimo a etsang ya morena ke soga ha ke na phomolo ko re le hana jwale ke nkgonana le dilemo tse 70 tsela modimo le hana jwale ke ntse ke ntse ntshukulisa gore ha ke na boiketlo tloa ka nako tse go etsang tsona fetela thino ntate a sentse ke kena ke re ke a goma a fitla nthwana ya modimo ke tsebile ke fetela seaparong ke lo apara seaparo sa bomme sa nna ke motho a ratang tshebeletso ya kereke ke motho a ratang go ka kerekeng go be le ntho nngwe mara a go utlwisi ntho ke na e modimo a beileng hodima ka ntate wa feme ngwaneso ka mokgwa setolo sa ka ha ke sentse ke le ka ga seaparo ke le ngwaneng wa bokae wa boraro go na le toro e ne ntlhorisa mehla ena seaparong se sa bomme o ne na le letsatsi la Sontaga le balwang kgweding ha nngwe re ne re ya Phuteng bekeng eno mehlena le mehlena ha ke ya Phuteng ha ke sa le go toro e le Labohlano ke tlo lo ga le Sateretaha ke ne bona ke sa fihle mehlena ke sa fihle kore ke la ba ya hla jwale ya ka tswa wa utswa gore ha ke kgone hei ke ntlhorisi toro ena mehlena hao ke be ke jwetse mme wa ntate wa ka he ke be sentse ke tšhaketse ka mono he ntse ke le lenyano wa tsaka ne ke mitsa rakgadi wa tseba mehlena ke re bekeng e ke re ke ya Phuteng e leng beke ya Phuteng ke lo ga ke sa fihle ke re ke tla tsamaya ka nako nngwe ke lata ka nako nngwe ha ke kgone ho kena Phuteng moo ha ga mosadi mo le ko bane ngwana ka ga ke tse ka fela toro ene a ntlhorisa kukwa e ntlhorisa gona ke re ke tlo bona ke entseng kukwa fela e ditloge kgantinyane jwale mona e tlo kubuluwa ntate tshebetso ya modimo e boima bo mpa e se le challenge bana beso we ntate diqholotso ha e khona ntate ya hla jwale wa qala ho kula yo ka kula ke ditse thapelong ke ngwaneng wa boraro ka kula go ngwane o wa boraro ena ile nganti wa sekolo sena sa ka ke ska ba ka tseba la ke moimile ebe ke motho ne fela ke tsikine ke tlo bona ke le kgodi ditharo ka nako ke le sapo gore ke imme yo ke imme jwale ke tlela ke toro ke lo ga nkgono setswala mme wa ntate wa ka o go nna gore wa tseba ngwane o itlo ba ngwanana ke ngwanana mara bitsa batho ba ba ise le bafu o go manyeo le manyeo ba o behetse mane ha o tlola ne ke ya ka heso ba sa ba le siko ha ke ya ka heso ke ho nona le terate re pagoletsang ho yona mapolasing mo ke tla nne ke tlola se ke le keishini ke ya nne ke tlola terateng eo ke pagoletsa le mo gore ke ska ka lopata he ke nye go le dikena jwale ha ne ke feta mo ne mehlano ne ke kula ha qala ke qeta ho tlola mo ne re bitsa boritsa ayo ke pela thaba
ke bitsa Boritsa mono ha ke tlola Boritsa mo terateng ha ke tlola fela ke tlolisetsa leoto la ka ka kampong ha ke no tsebana ho etsahetseng ke tlabe se ke kula fela ha ke sa tseba ho bua ke se ke tsamaya fela ha ke bue ha ke fihla ke kena ka hara motse ke kena motseng eso ne le ha o kenela ka hara motse ke tla nne ke dumedisa fela ke se ke phamisa letsoho ha ke kgone ho bua ha ke kgone ho dumelang ke tlabe ke phamisa letsoho fela hai nkgono ene ke feta hae ka tsatsi le leng a ba nsala morao e leng ke tsahala mehleng hangata ke tla bua motla ke tswang ka hara motswedi ke fihla ke tlola Boritseng jwale toro e ya nkgono wa ka e leng tswala mme ntate wa ka ke ene e neng mpha seloko ke kgone hore ha ke tla ke shebile moo Boritsa moo ebe ke bitsa ntate ngwana mahodimong ya theoha nthena mara o theoha ha yona ya o kula ho ha e ka ba theoha hore e fole ile nna nke tseletsa mara ha e ka ba nke tsalla ka boima bo ne be tla ka ona hore ke tla be ke thola fela ba ke sa kgona ho bua tu ya re nkgono a sa njwetse toro ena ke sentse ke rapela ke tla ka moo ke kgola ho ka ba feta le nako e ka etsang dikgwedi tse itseng ha ntse ke tla kae hobane ke a ditsa ho tla kae jwalo nakong ke kgutlele bohading ke tla fela ke kgutle ka rapela ne ke rapela ke tlo tlola mono ke kopa mohau ke modimo lefu lena le ntshwarang ke tlola mo terateng ke a utlwa hore le o shwang ka shwa ene nkgono wa ka o itse tjena le tjena tja e leng tswala mme wa ntate wa ka wa tseba mme o nako be ha e lebaleng ke bua le wena o ile mobung wa batang hoba ehlile toro nkgono la ka ha bona ka nna o phela ke tlo mo roba ka kgolwa hore motho o ke ena ebile o robehile o thwe sepetlele ene ka morao moo a hlatla Bloemfontein sepetlele le ha le le buile ha modimo leoto la e se le tswapetse ka hara la leng se le sa o tloloha ka kgolwa hore wa tseba toro le ne le nnete jwale ile re le ka ngwanene wa boraro a nkgono a nketsa ke se ke botile ona ke le siba ntate o tlo bona nthonyana e sa modimo e ka o latella o ska ba tseba ebe o domeile ha ke tlameha ke bitse jwalo ka mokgopi wa ena bala ya batho ba basweu go domo ha ke tsebe ne ke ntho tsena di nketsahala fela ntate a tseba ne ke batla go gopola taba tse mara ke batla ho etsetsa ha o iketlile o tlo mamele story sena sa ka ke utlwa ke batla ho se bua ebe ke kgutla moo jale ke sentse ke le mmeleng ono wa hore se ke kgona ho tseba ga ke lo tlola mono Boritsa ke tlo rapela pele ke tlola e ba bete ga eng hatelle haholo ga di thuile one ke kgutle ngwana o sa tlo hlaha ngwana a sa tlo hlaha ke o ja kgone ke le kgodile 7 ke le mmeleng a pitle hape ha rona mosadi ena o nahlile bua Setebele haholo nkgono wa ka ona re ne re hodiswe re bua Setebele nna ebile sentse se ntlohela hana jwale hobane jwale ile ra ke nyalla Basothong ka tswa ho sona o na tswetse ho butsa buela re mosadi Thopi wa tseba ke eng ke o jwetse ngwanena ha o sa tlo ba teng fela ke bona ba rata ho nnella ka letsa leo ha ke le tsebile hore na ke phoofolo e jwang ke le tseba fela ka lebitso hore ke letsa a re ba batla ho nnella letsa ke ena ntho le utlwang letswalo lena la hao le sa kgone ho ya ho botha ka mantswe a mang ke tlo e beha jwalo le sa kgone ho botha jwale letswalo ne le nthidisa ka thata ehlile ke ramane ka ba ka ya ngakeng ba re ke pelo ha ke ile ngakeng ba pelo ha o ngaka re pelo ha o ha e tsamaye hantle mara ke a tseba hore ke na le letswalo le nkgathatsang hai a ke tsebe na o etsana a re ba batla ho nnella ka letsa ke rapele ne hle ke rapele ne ke rapela bo ne ke le bokete ke kgathetse le kgathala ke ngwaneng wa boraro a tlo sa ausi ke ntse ke phela ka lona letswalo leo a hlaya le sebopeng se tshwanang sa ka a hlaya ka tlhaho ya ka alright le wa Matsibolo o hlahile jwalo ena wa boraro le ena o hlahile jwalo ke yena anti a hlaye ka sebopeng sa ka nnete ntse ko meletse jwalo a nyanya jwalo hona moo masapong moo modimo a ba ntsa mphile bophelo ke ntse ke ikitlela ka bophelo bona ba sikene ke kulang e re ka letsatsi le leng ke ile ka hae batswadi sa ba fedile jwale se ke setse le borangwane le bana bana beso ke tla re ke la kawa hobane ntse ke eme ke mo pepile ntse ke bua le rangwane wa ka a mona Bloemfontein rangwane ntse ke bua le ena ke rangwane ka bontate ba malapa ntate wa ka ha bo tswetswa le moo mme wa ka le ena ngwanana ke ngwanana ha bo fela le moo batho ana ba nyalane ba le jwalo ke na le bo malome mara ka bontate wa ka ke na le bo rangwane ka malapa ntate wa ka o ema le jwalo ebe ke ka re ke ehlene ke hobane ke utlwile ha ba re theola ngwana ke ne ke bolentse ke pepile ngwana ke sa tsena o etsahetseng hobane ntse ke bua
batho ba ntse ba bua mo ntse ke ba utlwa mara ha ke kgone go araba ke kgone le ka nako ntse ba re e sang ka pele ga re mo iseng ngakeng ga ngwana ka kutla re butle ke la tekole ke ntse ke ba mametse ne ke utlwa ntse ba ntlhodisa ke a utlwa ka re ke tla bua ke bue he ke ra ha ke kule mara ke tsena ho etsaetseng ka nna ha ke kule ba ga ebo ke ra ka nnete ha ke kule ke ga mo le mona mo ke teng a kukuna le bohloko le ho nna fela ke fumana se ke dutse fatshe ke ga ona mo le mohloko fela ke tsena ke tse mara le ha ntse le bua ntse ke le utlwa Jackson a ntse ke ba utlwela ntse ba bua le mangwe ena ke mang a bua ena ke mang mara ha ke kgone ho arabela ka nako go nyetse ke a le ona ke arabelang ke ba jwetsa yana ntho ga ke utlwe ke ya ngakeng mara be nnete le utlwa ka nnete ba tlwetse ebe mahlo a bona sa tshwile le dikelello tsa bona ga motho o na re sa mo tshepa ka nnete le ngwana ka tona a feta ntho a tlo nyetsala hape se ke bile ke lebetse ke tsamaile ne ke ile bo morohong e beng ke tsalla fela re tsamaya ausi mongwe ausi na ha tsebo go dira le nna ke nahane go ke ntheka ya iphetang hape ke ne be ka e rapella ku utlwa ga ntene tla ntsha kotsi ha ntse re tsamaya le ena a fitla be se ke tla fela se ke sa kgone ho bua tsi o tsile ke bua le nna ke sentse ke mo foka ka letso fela a bua le nna ke ntse ke fela motho mo di mo butle ha ke sa kgona ho ntsha puo se ba ke lo fitla ya re fitla hae ke kene ka tlung ha ke sa kgona bua bana ba ntse ba hona ho holo le hona ho hlahlabang hono le ena a ntiwa bravo ha ke kgone le bua ke fihle ke monke ke mapadisitse ke thutsiwa ke rapele ke kene ka tlung ha ke ta nna ke ba nthabela bana ba ka re ka bana ne ke tswa ke tla di nthunyana ke ba nne ntse ke thutse fela ke sa kgone ke rapele ke thutsiwa le ke rapele ne ke utlwa ke tla kgona ho bua ka re ke a bua ke ba bitse ke ba botse ke re nkile ntho itseng ene ke je re nkile ke na moholanyana le a mohlatlamo ba re ke o no so kula ke re ke la ka kula ba re jo ha ba keta ke re mo bitsetsa ne le mohani wa ngwana ne ke re mo bitsetsa o se mohani ka nnete ba itse ba fitla ka mo jetsa ke lebe hona ke mo fetela so ja ba tsa ke na le bothata bo ke tselang ke mara ke tsebe na ho ba neng bo itlela fela ga sa ke tshwile ga ke a dumela ngwana se ka nnete e fiti ya re pele jale mo gaunke ke ntate ke ne ke batla go etsa mara ke batla etsa ke tla bua ke tla bua moraunti ke diqholotso tsa bana ntate ke lwana hore borokong ke lwana hore ke bitse lebitso la Yesu be ke kgathale kuko ke kgathala empa qetellong ke bona gona ntwe ene ne ke lwana na ke e hlanka ya kae e teng semoye torong ha ke go bitse jale le bana Fonna we bana ba ka Keresemese ditlolo tsena tsa ka ntse ke ba fa ke bua ba ka go phe re batla bua le moruti ba ke moruti ga batla bua le moruti ke ga se moruti re batla go po ke ba phele ke bitlele le ya le he ke mone he ena mra wa ntate wa pheme le yena a qetelle he yena o la ga ke batla go qetella jale ga mo tseba ke se go se mmitsa ke motho a sloilene o sloilene jale o rata ga qetelle yena a tla bua ka tsela ile yena a tla utlwisa ka yena o kila mo ne be ga mo fe ke na qetella ntate o ska ba diolo bana ke ha ka mana maka ina le bana ba 5 ha ona moshimane ke 5 ya manana ke ba rata mo rena Jesu ka fela ba le diolo ba gape fela ntwe ka fe ka mo o nka go romela senepe o bone na ka Keresemese no yone re dutse re tlwaetse o re jelle Keresemese ho ena be kgoding ena ka Keresemese re ile ho ena wa o last born enwa e ke bonang ke ane monna ne ke le yena mo e ke bonang hlwena hae kapo ke stress sa ho hloka mosebetsi hoba ke motho a ntse batla mosebetsi ntate o ka ga ke tsena bohale ba eng go go pele ka se di kgathala po yana bua ke le ke dina fela gore ha ke mo tenele ena a hlahlamane ho lona bile ntse dithiba tsa gausi ska etsa jwalo wa tseba o botla ba kela motho thata bona ba tla ba phetla mo o bule wa ke re mara ke a tena go kwa ntene ka mo go ke bona ke a tena hle ke tsamaya ke kgathala ke a tena ke ga go bona motho jale a o etela ntate ke tlo jetsa e khumele ka ho di family go go jelo o tla bo ipotsa gore o bua le motho o mo etsa ka mogana Jesu o mo etsa ka go tsebana le mogana Jesu ha go toma leshano ka ga bone ha ke tsana ke tswa ke ba le leshano le o se toma tsa ngata tsa hore wa kgetha o ba
a tseba ke sa tsena ke tswa ketelle ke ratla ke tlo tloela batho a se ba ka ke ba modimo ehlile a se ba ka ke ba modimo ke tlo ba tloela kore motho a ka ke bona fela a tšhintša ke tswe 80 yena ke hle ke tsamaelle thoko le yena le ka go bana ba ka ke batletse one ba ka ke ka moga Keresemese ene ke la go kae ke ka Sontaga ke go ene ya a tswang Gauteng mo ya ne re tla le ena hona mo go ena ntate ke go ena ke mmai ha ke re tsamaya ge ka kwana ka ntse go gatela le ena Sontaga ya sa ga tsane le nna ne ke nane fela ke ge ka anti ge ke lo gatela le ena anti o na le boima ba fitileng go bona ba ntse tsamaya ka go bona ba yena a ijetseng gore ke itse modimo ke ena ke tla o etsa bona ntate ke a tla o finyana go ba dihlene ntse ke tshwanetse go tla go wena mono ke tla ka ene monyenwa jale ge ntse ke mabaka a Keresemese ke ne ntse ke bua le mmelomo ke tsamaya ke kgopele go ntate ka moshanyana yane ntate ke mo ise ge ke go utlwe ditemana tsa hae jale mmae le ena o na eme maobane tsa gona o se ke kopa o ise ngwanenwa go ntate mane ke kopa ba ka ba le bua le ena ge ke go utlwa gona gante ditemana tsena tse re di bonang go yena tsena tse yena e kang wa ikhalala kapa ipatle tsela ya bopeu e modimo a mo bopileng ka nana go etsalang gaufinyane ke tla ntate ke a leboga a ko go fela ke pa fela go modimo a nthuse ke se ka tenega ke na le ko re hlile ke a tenega ga ke gane ke kopa modimo mo gau mara ke utlwa batho bana ba ntena go ba ntena gore ge ke tseo batho bana ke phele bophelo bo ke modimo a mphe bona ba mphileng bo ke bo phelang ga ke rate go tena go noa ka gobane ke bone gangata ga ke thola ke tena go motho tsela tsa di sa tsamaye gantle ke be ke gutla bjale ke ene e leng ntho ke sa rateng e se ka go gotle wena o tla tshwara batho ka pelo ke tla tšho jalo ke re ka go ba tshwere ka pelo bane ga o kala o tswa go motho ga a ko fete ke o belle ka thokong ke tse go wena bophelong ga go bona kena ka ga bothata jale ke ntho e ntse ke lwana le yona ke lwana gape le sebaka sena se ke dula le sona se bosiu ke tla lebe ke loga ditoro tseno modimo ke a tseba mogana Jesu wa nna molelo wa nnanela bane le ha ke go betse ke bitsa lebitso la mogana Jesu ke toro tseno tse hlileng se se motho ga o tswa go phapa o dule fatshe o tlameha gore o dule fatshe gore modimo a bethe bo wa gapela o kopa modimo mo ga o kopa mogana Jesu go lwana ntwa ena ntate ya nkimela ke a utlwa ya nkimela ntho tsena tse ke di bonang di boima go nna ke utlwa ke kgathala empire modimo ang ga o ele ke a leboa ntate ke a leboa morena o etsang o eme ntate o eme bakeng sa setšhaba sa modimo se o romileng o eme modimo wa mema bohle wa re le ba lo ibatla ene ke bane ba le nna batla ko go a ketse o memme ohle o tloa tong mogana Jesu ke yena a tla etsa tsela bakeng sa maphelo bana go re bopile ke a leboa ntate ke a leboa